Багъалы жамауат, Аллах Субханаху Тааланы сыйлы айы, жаннетни эшиклерин ачдыргъан, жаханимни эшиклерин жапдыргъан, Аллах Субханаху Тааланы рахматына кенг эшикле ачылыннган сыйлы ай жууукълашып келеди. Рамадан айы. Рамадан айы хар бусурманнга да ары дери этмеген ахшылыкъларын этерге, гюнахларын кечдирирге, Аллах Субханаху Таалагъа жууукълашыргъа бир да болмагъанча иги заман, иги ууахты жууукълашып келеди. Аллах Субханаху Тааланы рахматын излеген Аллаху Тааланы тюз къулу ол кюнню, ол айны сакълагъанлайына, тансыкъ болуп сакълагъанлайына турургъа керекди. Рамадан айы жетгинчиге дери, Рамадан айы келгинчиге дери Рамаданнга хазырланыу барды. Рамаданнга хазырландыргъан ол да Шагъбан айды. Шагъбан ай. Хар намазны да аллында сюннети бла артында, ызындан сюннети келгенча, Рамаданны фарыз оразасыны аллында сюннет ораза келеди. Ол да Шагъбан айны оразасы. Ызындан да Шаууал айны сюннет оразасы келликди. Шагъбан ол бизни Рамаданнга хазырлатдырады. Жюрегибизни да, чархыбызны да, ниетибизни да, акъылыбызны да Рамадан айны оразасын тутаргъа, кереклисича ётдюрюрге хазыр этген сыйлы заманды. Рамадан айны, Шагъбан айны юсюнден айта, Аиша, Аллах анга разы болсун, айтады: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان، فإنه كان يصوم شعبان كله. Аиша радияллаху анха айтады, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юсюнден айта, Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, Шагъбан айны ораза тутханча башха айлада тутмай эди, дейди. Барысын да тута эди, дейди. Аиша радияллаху анхадан келген хадисни экинчи риуаятында, Муслимде келген хадисде Аиша айтады: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ولا يفطر حتى نقول لا يصوم، وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهرا قط إلا رمضان، وما رأيته في شهر أكثر منه صياما في شعبان. Аишаны, Аллах анга разы болсун, биринчи хадисинде Шагъбан айны барысында ораза тута эди, дейди. Ол Бухариде келген хадисдеди. Муслимде келген Аишаны башха сёзюнде Аиша, Аллах анга разы болсун, айтады: Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир ораза тутса, оразасын ачмайды деп айтырча бола эди, дейди. Бир оразасын ачса, ораза тутмайды деп айтырча бола эди, дейди. Рамадандан сора башха айны саулай тутуп, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны билмейме, кёрмегенме, дейди. Рамадандан сора башха айны саулай тутуп, билмейме, кёрмегенме, дейди. Шагъбан айны уа кёбюсюн тутуучу эди, дейди. Аиша, Аллах анга разы болсун, кесини ол эки сёзюнде да бизге ачыкълап келеди. Сау айны тута эди, дейди бир хадисде, бир хадисде уа кёбюсюн тута эди, сау айны, Рамадандан башха айны бирин да тутуп кёрмегенме, дейди. Ибн Раджаб, алимлерибизни, уллу алимлерибизден бири айтады, алимлени кёбюсю, дейди. Энди табиинлени юсюнден айтады. Аланы ичинде Ибн аль-Мубарак да, эм башхала да Шагъбан айны барысын да тутмай эди, кёбюсюн тута эди деген оюмгъа келгендиле, дейди. Шагъбан айны Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам барысын да тутмай эди, кёбюсюн, асламысын тута эди деп айтыйла, дейди. Ибн Хаджар Хайтами айтады: Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бирде саулай тута болур эди, бирде уа кёбюсюн тута болур эди, дейди. Шагъбан айны. Шагъбан айны фарыз сунмазча, дейди, уммети. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хар жылдан да Шагъбанны саулай тутуп турса, уммет аны фарызгъа санап, саулай тутаргъа боллукъ элле. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам а бирде тута эди саулай, бирде уа тутмай эди, дейди. Ибн Хаджар Хайтамини сёзлери. Ибн Аттар айтады: алимлени кёбюсюню ортасында шеклик жокъду Шагъбанны кёбюсюн ораза тутхан сууап болгъаны, дейди. Жарагъаны, тутаргъа жарагъаны, бютюн да бек туталса уа, барысын да, кёбюсюн, асламысын тутхан иги болгъанына шеклик жокъду, дейди. Усама ибн Зейд айтады: Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа бир кере сордум, дейди, о Аллахны келечиси, башха айладан айырып Шагъбан айны кёп нек тутаса деп сордум, дейди. Башха айладан эсе Шагъбанны кёп ораза нек тутаса деп сордум, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды: «ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди: Ол ай, Шагъбан ай, адамланы кёбюсю уллу кёллю болгъан айды, дейди. Раджаб ай бла Рамаданны ортасында, дейди. Рамадан ай бла Раджаб айны ортасында Шагъбан айгъа адамланы кёбюсю уллу кёллю болалла, дейди. Аллаху Субханаху Тааля ол айда ишлени кесине кётюреди, мен да ораза болуп тургъанымлай ишим кётюрюлсе сюеме, деп айтды, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Усама ибн Зейдге: адамла уллу кёллю болалла, артыкъ уллу эс бурмайдыла Шагъбан айгъа, дейди. Аны уа ахшылыкълары барды, аны уа энчи сууаплыкълары барды. Анга кёпле артыкъ уллу эс бурмайла дегенни айтады. Ол халкъ эс бурмагъан заманда бусурман адам Аллаху Субханаху Тааляны разылыгъын излеп, эс буруп, аны ораза тутса, энчи ахшы, уллу сууаплыкъ алгъаныны юсюнден айтады. Нек дегенде, халкъ ораза тутханда тутхан женгилди. Халкъ барысы да этгенде этген женгилди. Алай адамла этмегенде, болмагъанда, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны буйругъун, сюннетин этерге кюрешген, аны энчи сууаплыгъы болгъанын кёребиз. Ибн Джаузи айтады: Аммар ибн Ясирни шапа тиширыуу Лю'люа айтады: Аммар Шагъбан айны ораза тутаргъа Рамадан айгъа хазырланнганча хазырлана эди, дейди. Шагъбан айны оразасын тутаргъа, Рамаданны оразасын тутаргъа къалай хазырлана эсе да, алай хазырлана эди, алай эс бура эди, дейди. Ол барысы да Шагъбанды. Шагъбанны юсюнден айтып, кёп зат айтыргъа боллукъду. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны хадислери кёпдю. Алай барысында баш магъанасы, ол Аллаху Субханаху Тааляны сыйлы айларындан бириди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам оразаны кёп тута эди. Рамадан айгъа хазырланыргъа ахшы айладан, ахшы заманладан бириди. Аны уа бир ыйыгъы биз да къарап къарагъынчыгъа дери ётгенди. Шагъбан айны ол ахшылыкъларыны юсюнден айта, ортада ахшылыкъла бла бирге тюрлю-тюрлю затла да келедиле. Шагъбанны юсюнден кёп таурухла жюрюйдюле. Шагъбанны бир энчи сыйлы кюнлерини, сыйлы заманларыны юсюнден. Бютюн да бек а Шагъбанны 15-чи кюню бла кечесини юсюнден кёп таурухла жюрюйдюле. Таурухла деп неге айтама? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа аталыннган хадислелле. Бир-бир алимле аланы тюз хадислеге да келтирирге кюрешедиле. Алай хадислени асламысы, кёбюсю, жартысы къуралгъан ётюрюкле, жартысы уа къарыусуз хадислелле. Сёз ючюн, аладан бири алай айтылады: «يطلع الله إلى جميع خلقه ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا مشرك أو مشاحن». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа аталыннган сёзледе алай айтылады. Аллаху Субханаху Тааля Шагъбан айны орта кюнюню кечесинде кесини жаратханларына, адам улусуна къарар, дейди. Сора барысын да кечер этген гюнахларын, мушрикле бла, бири-бири бла тюйюшюп тургъан къарындашла болмаса, дейди. Бири-бири бла тюйюшюп тургъан къарындашла болмаса, неда мушрикле болмаса, аладан къалгъанланы барысын да Аллаху Тааля кечеди, дейди. Башха сёзюнде айтады: «إذا كان ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلتها وصوموا نهارها». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа аталыннган сёзледе айталла: Шагъбан айны ортасы болса, кюнюн ораза тутугъуз, кечесин а намазда ётдюрюгюз, дейди. Кюнюн оразада, кечесин а намазда. Ол биягъында айтып кетген хадислерибизде, Айшадан келген хадиследе, бири Бухаридеди, бири Муслимдеди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам оразаны тута эди. Кёп тута эди. Асламысын тута эди, дейди. 15-чи кюню да, 16-чысы да, 14-чюсю да оразада ётдюре эди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Кечесин да намазда ётдюре эди. Къуру 15-чисин угъай, аны аллындагъын да, аны ызындан келгенни да, биринчисин да, ахырдагъын да, барысы да намазда ёте эди. Ол кечени энчилеп а Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам башха жукъ этмегенди. Башха сёзледе айтады: «إن الله تعالى ينزل ليلة النصف من شعبان إلى السماء الدنيا فيغفر لأكثر من عدد كلب الغنم، من أكثر عدد شعر كلب غنم». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам аталгъан сёзледе айтады: Аллаху субханаху тааля Шагъбанны айны орта кюнюнде, 15-чи кечесинде дунияны кёгюне тюшед, дейди. Сора къойла кютген итни юсюнде болгъан тюкден эсе кёплени этген гюнахларын кечед, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны Бухариде бла Муслимде келген хадисинде биз билебиз, Аллаху субханаху тааля хар кечеден, кечени бир хадисде алтынчы кесегинде, бир хадисде ючюнчю кесегинде Аллаху субханаху тааля дунияны кёгюне тюшеди, сора сорад, дейди. Кечгинлик тилеген бармыды, рысхы излеген бармыды? Аллаху субханаху тааля кечерге, ким тилесе да кечерге Аллаху субханаху тааля хазыр болуп, ол а хар кюнден да. Аны ючюн бу сёзле да ары сыйыналла. Шагъбанда угъай, къуру Шагъбанда угъай, 15-чисинде угъай, 15-чисине дери, биринчисинден башлап, 30-чуна дери сау жылны хар кюнден болгъан ишни юсюнден айтады. Алай Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сёзлери тюйюлдюле была, была анга аталыннган сёзледиле, ол жумуш хар кюнден да болгъан жумушду. Шагъбанны 15-чисинде угъай, хар кюнден да изле, хар кюнден да тахаджудха тур, хар кюнден да Аллаху субханаху тааляны рахматын изле. Аллаху тааля хар кюнден да кечерге хазырды, андан кечгинлик тилегеннге. Аны барысын да айтханыбыз Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламдан келген хадисле, тюз хадисле. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды деп шагъатыбыз болгъан хадисле Шагъбанны ахшылыгъыны юсюнден бизге тамамдыла. Аланы толтурсакъ, аланы этсек, ол динде болмагъан, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сёзюнде керти да болгъанды деп шагъат бла келмеген сёзлени ызындан къууарча, марарча, Аллаху тааля сыйламагъан, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сыйламагъан кюнню сыйлап, кесибизни динибизге къошакълыкъ этмез ючюн. Аллаху субханаху тааля Шагъбан айны Рамадан айгъа хазырланыр ючюн деп бизге онг тапдыра эсе, ол онгну хайырланып, барыбыз да Аллаху субханаху тааляны рахматы айына, Рамадан айына кес-кесибизни ораза бла, ахшылыкъ бла хазыр этип, Рамадан айыны рахматына барыбыз да халибизден ахшы халге тюзелип, ол Рамадан айгъа, сыйлы айгъа тюберча Аллаху субханаху тааля насып этсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وسلم.